Ehmät sitten. Ei, ollaan siin. Ja tänään lähmään lettiin. Kuulisit õigesti, me lähme Lätti. Mina, Rasmus ja teie. Nüüd idee Lätti minna tuli suhteliselt spontaanselt. Rasmus käis oma perega Lätis, siis ma kuulisin, kuidas see ja teine käis oma perega Lätis ja siis kolmas ja neljas käisid ka kuskil lähedal välismaal ja nii edasi ja nii edasi. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et minu viimane reis oli 2019 aastal Lätti Riiga Rammsteini konsertile. Ja peale seda ma polegi välismaal käinud. Ja siis ma hakkasin Rasmusele hädaldama, et ma polegi nii ammu välismaal käinud. Ja siis Rasmus kirjutas mulle, et kuule, aga lähme ja teeme ühe kiire daytripi Lätti. Siis ma ütlesin, et davai! Ja kuna minu eelmisel vlogil oli niivõrd positiivne tagasiside, et tervenesti kaks inimest ütlesid, et nad hea meelega vaataksid veel, siis teeme ka sellest vlogi ja nii tulete teie ka kaasa. Nii, jõudsin omadega Tartu. Kuna ma pole kunagi varem nii vara olnud Mäki lähedal või siis jah, et mul oleks võimalus käia siuksel kellaajal Mäkis, kui mul täna on, siis mind on aastaid juba avatlenud need Mäki mingisugused need hommiku võileevad või mis iganes nad kutsuvad neid, nii et lähme proovime no. No nii, proovime siis. McMuffin oli see mingi hommiku värk. Võtsin peekoni muna. Vaatame, mis see endast kujutab siis. See on okei, aga see ei ole 3,30 senti okei. Ma sain proovida. Ma olen selle üle õnnelik. Küll aga ma prolli teen ise kodus või leiba või midagi. No nii, ja nüüd siis ootame Rasmust. Jah, Rasmus tuleb siia, võtab mind peale. Ja siis põhimõtteliselt hakkame Läti poole kihutama. Ja seal ta on! Nii, puhtu ja pärast teeme korra mikri testi. Kui sa sõidad otsa? Jep. Täiesti näed, lihtsalt ei vaadanud siia. Ja ma just tahtsin öelda, et huvitav, kas see mikker võtab nii minu kui sinu peale. Me alustasin praegu lõunaka juures sõitu. Me lähme nüüd kuskile tanklasse, sest et tühi on. No ei ole tühi, pool tühi. No ikka on tühi. Ma tuletan sulle meelde, et me sõidame minu autoga, mille kütusekulu on ebanormaalselt kõrge. Ja mitte keegi ei suuda seletada, miks see nii kõrge on. Aga ma ei lähe põhimõtteliselt pihustis teidiga. Igastas jah. Võnnu. Võru. Võnnu? No. Kuhu tankima lähme? No. Terminal. Me lähme No terminali tankima. Ja siis järgmine peatus on... Kus iganes pärast, kui palitsi on, eks ju? Ideaalis mitte. Ja, no Läti on järgmine siis punkt. Thank you.
plaanid muutusid? Ma igaks üks võtsin mikrofoni kätte, et on natukene... On natukene paremini kuulda. Lisaks sellele, et meil on Rasmus. Tuli meile kaasa ka Rasmus Ede. Suur Rasmus. Ja nüüd me siis lähme nagu kolm piparkoogi poisikest. Lähme Lätti. Kolmekesi läheme roimasid vaatama. Ja ega meil ei ole mingisugust plaani, mis me Lätis teeme. Me lihtsalt põhiline on käia Lätis. Osta küll aga... Seda ja teist. Ja kalja osta. Ja tegelikult siis me mõtlesime ka seda, et kui me juba seal oleme ja mingid vlogi teeme, et teeks siis midagi autoteemalist ka, läheks käiks automüügiplatsil. Ja kuna mul on vaja tegelikult ühte taga tuld koos soklitega, siis X5-le äkki saame kuskilt lammeris ka läbi hüpata. Aga sellel ma väga suurt rõhku ei pane. Vaatame, mis toimub sinna. Kus on tehtud pisik auto. Aga soft close on vähemalt. Jõudsime Valmierasse. Stop number 1 on depo. Seal on punane auto ja usakas. Pole kunagi elus depos käinud. Lähme vaatame, mis siin... Jah, ei ole, jah. Lähme vaatame, mis siin pakutakse. Vot. Ma ei tea, kas siin sees tohib lindistada, aga Rasmusel on vaja mingisugust kapi ukse hinge. Ja siis me oleme siin hingevaliku juures ja ta on nii sillas praegu. Leiab, et siin on soft, close, asjad igasugused. Kaks korda tulema kui Eestis. Ne. Jaa, nüüd reaalselt. Kuna ma olen terve TikTok järsult mingisuguse motika asju täistäjaga, siis tulime siia deposse ja ise tahaks ka muidugi motikat, aga lube pole, veel enam raha ei ole. Siis on lapsele võtta mingisuguse Yamaha R1. Käisime depost, sain oma mänguasja, või mitte oma. Lapsele uhket välismaa kraamiga. Mingi pitsamaitseline Pringles, mida ma pole Eestis näinud. Ja mingisugune kohalik kali. Ja nüüd lähme edasi. Kusjuures selle depo me tegime koha peal kaardi, et saaks soodsemalt. Seal oli kõige nagu huvitavam kliendikaardi registreerimine, mida ma elus näinud olen. Küsimused olid seal sai eesti keeles ilusti täita ja küsimused olid, et mis koduloom teil on, mis veebi lehti kõige rohkem külastate, vanus ja siis mis linnas sa elad ja siis sai kaardi tasuta.
Aga vana reaalselt nagu, sa täitsid ära selle, ja, nii. Andsid tal ära ja tal oli juba kaart nagu valmis, et anda. See on nagu lihtsalt, et noh, et kuna me tasuta põhimõtteliselt jagama, et siis lihtsalt tee nägu, nagu see täidab midagi. Ei, no see ongi, see on see, kuradi, see I am not a robot. Just panin checkmarki kirja sinna, et ma ei ole robot ja ongi kõik, ne. Meil on praegu Lidl sees, sest et me oleme välismaal ja me ei oska midagi teha. Oh, siin saab autot pesta. Teissugused bussid kui Eestis. Vägev. Eesburger. Auto. Auto Via LV. Jaa, seda ma nägin ka. Ma ei tea, mõtlesin. Mulle uut bemmi vaatama. Ei, ma mõtlesin lihtsalt, et läheks kuskil automüügi platsile, räägiks veits nendest autodest, mis seal on ja... Pull. Noh, autoteemaline kanal vaata. Plus mulle ka väga meeldivad autod, nii et... Siit põrnemale veel. Sest et kui ma Tallinnas elasin ja midagi ei olnud teha, siis me käisime vahepeal seal Baltikaaris või autoeramaks platsil vaatamas, mis shitboxid seal on ja... See kus on nii palju autosid ongi, jah? Ei. Ja siis oligi past time, oligi lihtsalt see, et käisid ja roastid seal autot naerat, mis porri nendega tehtud on ja... Siis mõtlesin, et võiksin ka pulli pärast läbi astuda. Ja seal on mingi kirko ja kirik, teater ja... Sharan ja... Me lähme Lidli asemel nüüd, siin on mingisugune shopping center. Lähme vaatame, mis... Mis siin toimub ja siis veis karjub samal ajal kõrva ja... Siin on mingisugune Volkswagen Fox. See on mingisugune välismaa variant. Meil ei olegi siukest asja. Very interesting. Käisime ostukeskuses ja täiesti mitte midagi ütlev oli. Käisime kohalikus toidupoes, võtsime kohaliku snäkki, hachapurit, Gruusia, mingi tsai. Nüüd snäkime natuke, siis lähme autoplatsile või? Siis lähme autoplatsile. Vaatame, äkki saab pullina. Tulime siis autoplatsile ja juba on väga usaldusväärne. Öelgem nii. Mersu. Mulle väga mersud küll ei meeldi, aga... Mersud mulle väga ei meeldi, aga... Seal on... Ja nahk on katki ja... Ops, tuning spillas. Opa! Distantsi, ventilatsiooniga, sisu. Ta on nagu hele ja pruun ja siuke basic, ta ei ole nagu see päris valge sisu. No... Okei, see on päris ilus. See on väga visakas, jah. Notkan ala ei see... Raudselt reiad ära hoora. Sellel mingit infot ka on või? Odomeeter on 206,000 läbiseitu. Võt, see on siukene cream ja beige sisu, mis mulle meeldib. Tahaks haigelt nagu mingisugust two-tone, et on must ja siis siukene creamine beige. Ma ei tea, miks mul oleks mingi lampi meeldima siukene asi. Need F-id pidid väiksed olema, jah? Ega see ei ole mingi hea auto nagu E39 on ja... Oi, Mersu vastus X5-le. 35 kilo, täiesti mõtlete. 35 kilo ja saad mingi arhailise sisu ja... Ja see on ka nagu X5. Ja see ei ole Mersu X5. Touch the tips. Jaa, kui
kui mul läheks valvadega hästi, siis mingi moment oleks tahtnud isegi siukest mingi nurgalt kuidagi ära teha, siis on nagu kuri, aga aga valvad ei tee minuga koostööd, nii et plastikuga välja teema. Aha, tuareg, see mis on seest mahukam kui minu üks viis. Järgmine Mersu ML. Oh, seal on mingi 60. 61. Oh, 61. See vist ei ole meegi, kui ma suustan. Arvitsi, kui mukaan. Jah, ja kui katki siit juba on... Oh, Skoda VRS. Mul oli kunagi siukene, aga bensukas 2.0. Ja mitte VRS. Kuidas... Kuidas selline asi on 2250 euri? See on viiekäiguline Benz 300 000 läbi sõitnud. Mootorit nagu aega aru ei saa, aga... E60 ja... Rõvedad. Need viljad on rõvedad, ütleb Rasmus. Mine vaatud, nagu laine. Väga kena. Väga kena. Mis 8 nägeri? Mis 8? See on Audi. Jaa, aga... Omapärane siis, kui riibigi. Ma pitkud ta näge. Mis on? See vahks ka üldu. Meil ei ole kõrgi mootoriga väga midagi kirjas siin. Ma vaatsen. Labad ja... Ha? See on ehitab välja toodud neid. Jah. Siin on labadega käiguvahetus ja... ja... On see midagi see. Mis teil seal sees on? Ilus on natuke nagu mingi tavaline mingi meidimise asine. Ei ole suvaline kalt sisu, aga... S8. V8 Turbski? Yeah. Mind on alati nagu huvitanud millegi pärast see GT nagu jaa, see näeb välja nagu kakav koer, aga ma ei tea, miks mind on alati nagu huvitanud. Näe, jälle kahe tooniline. Ma näe, mul meeldiks siukene. Pente soojendus ja tegelikult suht takke. 3-0, 400 000 läbi sõite, 14 000. Kõrret, siin ei olnudki nii väga mingisuguseid roimasid. Ma olen natukene pettanud. Jaa, on mingid uued autod. Võiks leida siit... Rammule ka. Tegelikult tahaks Rammulest läbi käia küll kuskilt. Aga... tahaks mingisugust auto järelmaksu laadset platsi ka leida, kus ongi nagu tegast rendid ja asjad. Sest et seal leiab, vähemalt meil leiab nagu väga pulle asju. Mis seal kõik müüki pandud on ja kuidas kõik korda tehtud on ja need asju. Noi! Tulime Valmiera külje alla asuvasse mingisugune lõbustuspark, kus on päris huvitavad asjad igal pool. Ja siis me lähme, proovime, siin on ka lastele kindlasti tegevusi, aga siin on ka suurtele inimestele on olemas... labüründid ja meie lähme siin kohe 18 plus labürinte avastama ja mingi 2-meetrisel võibolla on nagu kerge siin orienteeruda, aga meie sugustel allameetri upatsetel on päris heana. Ma ei tea, kas see on nüüd modernne kunst või see on vanaaegne kunst.
Jouta. Pissit. Pillit. Hops. Haabulinnut. Täällä on till, täällä on yks tiss. Väike natu. Ei olekin vaikunne. Või mingi muu lögane. Hops, sealt juba on näha, et järgmise kurvi taga on midagi, kuidas nüüd öelda, kurvikamat. Life size. Ihmised teed nagu laste omad. No see 18 plus nii et. Ja sinna läks minu lapsepõlv. Issand jumal. Okei, okay. Aga tolmuimejat ei olegi või? Tolmuimeja. Sa pead sensori peale panema neile kõigile. Ei, see on kunst. See on okei. Okay. For educational purposes. Kohe on näha, kus kohast tegi rohkem katsutus, et lakkan maha koorud No vähemalt see on piisavalt, kui oli viisakas, et pani püksid jälga omale. Jah. Oh my lord. Shrek is love, Shrek is life. Nagu see on 6 euri well spent selle bilete eest. Ja juba on üks labyrint. Oudukka materjal. Teist pidi istumas, siis istuks nagu näostal. Ei, no ongi. Ongi ju! Quasimodo. Aba! käid selle raja läbi, siis tuleb see. Rada õpetab ja see on nüüd lõpumärk, siis ma oletan. No nii, nagu mainitud minu Q&A videos, siis see vlogi tuli natukene liiga pikke postitada ühes osas, nii et praeguseks jätame selle asja natukene pausile. Me saime käia depos, me käisime ka autoplatsil ja käisime ka labyrintis, kus oli päris palju avastamist, ütleme nii. Ja praegu jätame siia pooleli. Nüüd järgmine video, me oleme ikka veel seal samas kohas, aga seal on ka veel üks labyrint ja muid tegevusi. Siis lähme käime söömas ja siis lähme koju. Nii et kui sa tahad näha seda teist osa, mis seal juhtub, siis kindlasti subscribe mu kanalile, nii saad sa teavituse, kui see teine osa väljas on. Ja kui sul meeldis see video, siis kindlasti võid panna ka like ja kommentaaridesse võid sa kirja panna, et mis sa arvad, kas see labyrint puhtalt selle 18 plus teekonna mõistes oli väärt 6 euri või mitte.